Pa skimu ya Itakweni ku Ikwendeni m'boma la Mzimba, alimi akupindula kudzera mu ulimi wa nthirira. Alimi pa skimuyi akuchita ulimi wa mbewu zosiyanasiyana monga chimanga, nyemba, kuphatikizaponso mbewu zosiyanasiyana za masamba. Alimi pa skimu ya Itakweni akhala akuchita bwino kwambiri mzakazi kudzera mu ulimi kamba kuti kupatula khama iwowa akumabyala mbewu zamakono. Tizikumbutsanabe kuti ulimi wa mtundu uliwonse, kaya wa mbewu, wa ziweto ngakhale wa nsomba, umadalira kwambiri mbewu imene mlimi wagwiritsa ntchito pachiyambi. Pamene mbewu ili yosalongosoka, mlimi ayembekezere kuti zokolola nazo sizingakhale zooneka m'maso. Ichitu n'chifukwa chake alimi akuyenera kuonetsetsa kuti ali ndi mbewu yabwino asanabyale. Pali phindu lalikulu limene alimi angapeze ngati akubyala mbewu zamakono, zocha msanga komanso zopirira. Mwazina, mbewu yabwino komanso yamakono ndiyofunikira kwambiri kamba kuti kupatula zokolola zambiri zimene zimadza, mbewu zimenezi zimakhala ndi kuthekera kwabwino kotenga michere yofunikira mu nthaka. Kuthekera kumeneku kumathandiziranso kuti anthu amene amadya zokudya zochokera ku mbewu zimenezi adzikhalanso athanzi. Mbewu zoterezi ndi zimene alimi pa skimu ya Itakweni akugwiritsa ntchito pa ulimi wawo. Tinakawayendera alimiwa pa skimuyi posachedwapa ndipo akutsimikiza za phindu limene akhala akulipeza kudzera mu ulimi wa mbewu zoterezi. Mayi Martha Chirwa ndi mmodzi mwa alimi amene akutenga nawo mbali pa ulimi osiyanasiyana pa skimu ya Itakweni ndipo akufotokoza. Mbiri ya skimu imeneyi mene anabwerera Ikwendeni tinakhala pasi kutolerana mpaka tinakwana 12, koma anzathu ena anadropa nde pano patipo 10, koma mene tinayambira chilichonse chikuyenda bwino. Kunoko tinalima nyemba ndi chimanga. Chimanga chimene tinalima ndi cha vitamin A, komanso nyemba zili ndi zinc ndi iron kuthandiza mathupi mwa ana ndi ife akuluakulu. Ndizofunika ku matupi athu. Makamaka kunyemba ngati mwana akusegula mimba zikhoza kumthandiza chifukwa kuli zinc ndi iron kuti kuthandizira magazi mthupi. Komanso chimanga muli vitamin A. Mmene tinazalira tikuona kuti chimanga chimene chikukula mwansanga ndiponso chikuonesanso kuti ndicho pilira kuchiwawu chifukwa sitinaone vuto lenileni ku chimanga chimenechi. Ahakimu Nsowoya nawo ndi mlimi pa skimuyi. Iwo akuphera mphongo za phindu limene alimi 10 amene akulima mbewu zosiyanasiyana pa skimuyi akulipeza. Malingana ndi Nsowoya, kugwiritsa ntchito mbewu zamakono ndi kopindulitsa kamba kuti kupatula kucha msanga, mbewuzi zikupiriranso kumbozi zooneka ngati nchembereza ndonda zimene zikupitirira kuwononga mbewu m'madera osiyanasiyana m'dziko muno. Kuno timalima mbewu ya chimanga, variety yake ndi MH43A, ndipo timazalaso nyemba, mbewu yake ndi Noah. Mbewu zimenezi zofunika kwambiri chifukwa zili ndi vitamin A amene amathandiza kwambiri kuti maso aziona bwinobwino. Komanso mbewu ya nyemba ili ndi zinc ndi iron zimene zimathandiza kuti munthu azipeza zakudya zofunikira mthupi, komanso asamadwaledwale, komanso azipanga magazi ochuluka. Mbewu zimenezi tinazitenga ku Harvest Plus kuzera kwa Ikwendeni Mission. Kusiyana kwa chimanga chimene chapasidwachi ndi chimene takhali kumalima zaka ndi zaka, ndikunena kuti ichi ndichothandiza kwambiri kuti tisamasowe chakudya m'mathupi mwathu, komanso chimanga cha mwansanga. Chimanga chimene chikuoneka kuti ndi disease resistant, kuthandiza kuti matenda samachigwira mwansanga. Anachipanga treat kuti chisamagwidwe ndi matenda. Chimanga chimene chisiyanisa kwambiri ndi chakhati kumalima zaka ndi zaka chifukwa choti chili tolerance ku matenda, komanso chimasa mwansanga. Choncho ndi vitamin amene ampezeka mbewu imene imathandiza kwambiri ku matupi athu. Tsopano kuti ulimi utheke ndi kupindulira dziko la Malawi, ndikofunikira kuti ulimi usamathere kumunda.
alimi mdziko muno akuyenera kukhala ndi luntha komanso zipangizo zoti adzikwanisa kukonza zokolola zawo kuti zizikhala katundu wina wapamwamba amene anthu ena angathe kugula ndi kugwiritsa ntchito. Ndikutero kokha kumene kungapangitse kuti alimi mdziko muno adzipeza phindu lenileni pa thukuta lawo poyerekeza ndi phindu limene amalipeza akagulitsa mbewu zawo mmene adzikololera kumunda. Dziko la Malawi litha kumapanga zovala kuchokera ku thonje limene limalimidwa mdziko momwe muno m'maboma a Balaka ndi Chikwawa nkumakagulitsa m'mayiko akunja. Zipatso zosiyanasiyana monga mango, nanazi, manachesi komanso malalanje zitha kumapangidwa kukhala katundu wosiyanasiyana wapamwamba kuphatikizapo zakumwa za mitundu yosiyana-siyananso. Ufa ochokera ku chimanga, tirigu, mbatata komanso chinangwa utha kupangidwa kukhala zinthu zina zapamwamba monga buledi ndi masikono. Ulimi ndi gawo lalikulu limene lingabweretsedwe chuma osati kwa alimi okha eni ake koma kwa anthu ena kudzera mu ntchito zopanga katundu osiyanasiyana ndipo pamapeto pake chuma ku dziko la Malawi. Maifane Gondwe ndi mlimi, koma ulimi wawo sumangothera kumunda. Kudzera mu kampani yawo ya Perisha Agro, Mai Gondwe akukonza mbewu zawo kukhala katundu wapamwamba amene akumapeza mitengo yabwino pa msika. Perisha Agro ndi kampani imodzi yoti imalimbikisa ulimi ndi kupanga zakudya zolimbikitsa thupi, zopereka mphamvu mthupi. Ndiye zakudya zimenezi ndi monga chimanga cha orange timati chofira, chimanga cha orange nditero, komanso mbatata yofira mkati. Ndi mbewu zoti mukadya zimapereka thanzi. Nde monga mwina mukudziwa kuti posachedwa apa a president anakhazikisa ndondomeko yoti kodi anthu titha kudya zakudya zotani zoti zikhale zolimbikisa thupi. Ndiye ifeyo ndife amodzi a mabungwe ngati amene wowo olo makampani ngati amene wowo woti amalima komanso amapanga process, amapanga zakudya zolimbikisa thupi. Ntchito imeneyi ndiyoti business yathu ya Perisha Agro and Packaging Enterprise inayamba mu 2012 ndi momwe tinalembesa kampani yathu, koma kuti tiyambe kugwira ntchito tinayamba mu 2015. Ndipo kuyamba kwake nkoti tinayambira kuno kulikuni komwe timakhala, tinayamba ndi kulima chabe, timalima ngati titi kuchulukisa mbewu ya mbatata yofira mkati komanso chinangwa. Ndiye kenako kuyamba 2018-19 tinayamba kupanga process, kupanga zakudya zochokera ku mbewu zimenezozo za mbatata yofira mkati. Ndiye timapanga ufa wa mbatata yofira mkati, koma timapangaso ufa wa chimanga chofiraso, komanso timapangaso ufa wa chinangwa. Ndikufuna ndidziwe kuti ndikufunikira bwanji kuti osalekezera kumunda kungolima mbewu zokha koma kuzipangaso into pa Chingerezi kuzanazo kuti finished product. Ndizofunikira bwanji zimenezi? Nzofunikira kwambiri kuti tikamalima kumunda kuja tisamangokhala kuti kulima basi kuthera pomwepo ayi, koma tipitirizenso kuti tipange timati pachizungu timati value addition, kuti tiwonjezere zina mu zakudya zomwe tikulima zija. Chifukwa choti tikalima muja timalimira ngati panopo tikuona kuti nyengo zasintha, mwina tikangolima zonse ziwonongeka zitheraso kumunda konkuja, koma tikapezako tikapanga tilekeze tikupanga ufa. Ndiye kuti mbatata ija tatenga tapangako ufa, ndiye tapanga add value ufa kuja kuti ukafikiraso wena kutali, chifukwa tikangopanga mbatata yokha sichedwa kuwola, mwina masiku pang'ono yawonongeka yathera kumunda konkuja olo adya anthu ochepa singapite patali. Koma tikawonjezera tapanga ufa tilekeze utha ukafika ka ku USA ufa ukafika, ka South Africa ufa ukafika. Fe timagwiraso ntchito ndi anthu ngati
anzathu a masukulu au kachenjedwe ngati University of Malawi komanso ngati Aluwana komanso ma research institutions ngati achiteze avumbwe chifukwa choti anthu amene wawa ndomwe amapanga kafukufuku wa mbewu ngati zomwe timapanga ifeyo tiyerekeze mwina mbatata yofira nkati kumbuyoko kunalibe koma atapanga kafukufuku anapeza kuti mbatata ndiyoti ku Malawi so kuno titha kutani kulima tithaso kumadya ithaso kutithandizira mwina kumbuyo kunali kunja kokhako mwina ku Uganda mwina kuti koma kuyambira mwina mu 2011 pamodzi ndi International Potato Center CIP aja ndiyena ama research institutions kukhala pasi kupezeka kuti nafeso tiyambe nayamba mwina ku Southern Region koma ku Central Region kunoko ndikukumbukira 2016 ifeyo ndiye tinali amodzi anthu aja amati ma orange face sweet potato commercial vine multipliers and International Potato Center CIP ndiye tinayamba kuchulukisa mbewu nafeso ku Central Region kuno ku Lilongwe kenako kumatani kumapitiza ndiye timagwira nawo ntchito kwambiri anzathu amasukulu akachenjede ndiye nawo ineyo ndaphunzirapo kuti kusintha pa chinthu chomwe mwina tinachizolowera kumakhala kovutirapo koma ndi nthawi zimatheka chifukwa ngati ku Malawi kuno timalima kwambiri mbatata yoyera imene ija anthu akamadya amati ili ndi ufa ndi amati tadya mbatata ndiye tikati mbatata yofira nkati amati iyayi mwina ufa ndiochepa ndiye kuti sitadya simayi sikuti tadya ndingoti mbatata kuti takhuta ndiye ambiri mwina amakhala kuti akuzengereza kuti ayi mbatata iyi ayi koma yoyera nkati koma pang'ono taona kuti zinthu zipanopa nzotheka chifukwa tikapita misika ngati mwina pachinsapo mukapeza kuti mbatata yofira nkati mukayipeza pomwe kumbuyo simapezeka olo ogulisa aja timati mavenda olo timati anzathu omwe amakaodaso aja amakana koma panopa amakaioda ndithu bwinobwino nkumakayigulisaso anthu so kumagula ifeso timagulisaso tiliso ndi alimi oti anthu timatuma kuti ngati mufuna mbatata pitani kwa alimi awawa ifeso kumakagulaso nkumapangaso ufa ine ndikuona ngati njira yabwino yoti tafikire bwino alimi ang'ono omwe mwina ena mpaka pano akukhalabe oti mbatata yofira nkati ayi koma tizidyabe ya white ndikuona ngati mwina kuzera mu anzathu apa EPA aja chifukwa iwo ndi amakhala kufupi ndi alimi ali nkati m'mamizi moti muli alimi kwizera mwina mwa amene ajawo kuti athandizire kuwaphunzisa muli ma extension workers mmene mujamu kuwaphunzisa ndithu kuti zakudya tizidya zakudya zofira nkati ngati mbatata ngati chimanga ndi zinthu zoti zimapereka thanzi munthu kuti tikhale tikugwira ntchito bwinobwino tena kukhala athanzi ndiye ngati azimayi pakati azimayi oyamwisa ana ang'ono zakudya ngati zimene zija zimafunikira kwambiri ndiye maka mumamizimu ndi zinthu zoti tili nazo timalima tokha sizoti somwina akagula kutali ayi ndizongolima koma tilime zakudya zoti zitha kutani kulimbikisa thupi komanso zopereka thanzi ndiye titazera mwa amenewa komanso tonse titengepo mbali tikamapereka mauthenga tikamaphunzisa anthu kunkhani ya zakudya tentaphunzise kuti azidya zakudya zoti zikupereka thanzi pamene kusintha kwa nyengo kwakhudza kwambiri ntchito za ulimi m'dziko muno tibwerezanso kunena kuti ndikofunikira kwambiri kuti alimi azibzala mbewu zosiyanasiyana m'malo mongodalira mbewu imodzi ndipo nduna ya zamalimidwe Robin Lowe ikuvomereza focus yathu inali yoti tithane ndi njala imeneyo ndi mwayiona amene tayendetsera tithane ndi njala ndiye njala yatha ndesono tikuunika kuti kodi njala yathayi ndesono titani kodi munthu msimu ngadya opanda ndiwo ndiye tubweramonso pano ndi department ya amati animal health ya ziwetos tumagwirizana kuti ndi zinthu ziti zoti titha kuzithamangitsa kuti anthu azipindula ku ziweto panopa tapeza msika wa ku Dubai ndi maiko ena ku Asia uko mbuzi zathu za locals msika wabwino kwambiri ayambapo ndi Nyama World ndiye upangisa kuti sono Nyama World itapeza alimi aziweta oti azipereka katundu uja kwa Nyama World panopa ndiye kuti misika sinkhani tsopano nkhani tsono yobwereranso ku production pamene kumbuyo production sinali nkhani anthu amakhala katundu nkumangobereka tofuna sono zizi balance ukapanga katundu uja
apite pansika wabwino mulimi apindule ndesono ulimi ukhala business. M'boma la Mchinji alimi akulimbikitsidwa kuchita ulimi wa nthirira komanso wakasinthasintha m'malo mongodalira ulimi wa fodya kamba kuti makono zinthu zikusintha. Steve Chigalu ndi mmodzi wa alangizi mchigawo cha zaulimi cha Nkhwazi ku Msitu m'boma la Mchinji. Ntchito zaulimi pakali pano tikhoza zifotokoza kuti zikuyenda bwino chifukwa chaonena kuti monga tikanena ulimi wa nthirirawo madzi tili nawo okwanira komanso mbewu zinapezeka mu nthawi yofulumira zimene tayamba nazo kulimi mmene wa nthirira. Ulimi ukuchitika kuno ndi wakasinthasintha malingana ndi mmene nyengo zikuyendera. Anthu ati kuwaphunzitsa kuti azitha kukhala ni ulimi wa mbewu zosiyanasiyana komanso ziweto zosiyanasiyana ndi cholinga choti azitha kukwaniritsa mitundu ya zakudya imene imafunika m'thupi mwa munthu 6 imene imafotokozedwa ichi. Mbewu zimene zalimidwa kunoko zimalimidwa kuno tikhoza kunena kuti pali ndiwo za masambazi, mbatatesi, nyemba, chimanga komanso tomato. Ni zimene timachita. Pali ulimiso umene wangoyamba kumene wa nthochi ndi zimene tikuchita kunoko ulimi umenewu. Komanso pali ziweto zimene tikupanga ni ulimi wa nkhuku zimene ena akutithandizira kupereka katemera nkhuku zake zachikuda. Komanso pali ulimi wa mbuzi. Ponjezanso apo tikuwaphunzitsa ulimi wa somba cholinga choti azithanso kupeza ndiwo za nkhuli kudzera ku maulimi a ziweto zimenezi. Pa nkhani ya kusintha kwa nyengo zimene zili ni vuto lalikulu limene tikutha kumana nalo monga ngati mu chaka cha 2014-2015 mvula sinagwe bwino kuno madzi anativula. Ndi chimene tikuwaphunzitsa alimi kwambiri ndi kulima mbewu zimene zimafuna madzi ochepa monga ngati anyezi, bwera mbatatesizi zimene zimafuna madzi ochepa. Komanso tikuwaphunzitsa mbewu zimene zimacha mofulumira monga ngati nyembazi zimene zoti umatha kuthirira kwa miyezi 2 kumakolola. Ndi kusintha kwa nyengo kumene kuti utha kukuzemba pomagwiritsira ntchito mbewu zamakono zimene zimatha kupirira ku nkhani ya chilala imene monga ngati nyemba ndi chimanga cha orange. Mbewu zimene zikulimbikitsidwa ni alimiwa kuti azilima chifukwa choti zimatha kutithandizira vitamin A maka chimanga cha orange ichi imene imathandiza kuti ana amene atha kukula asadzakhale ni vuto la maso azitha kukhala ni maso oona bwino. Komanso pali nyemba zimene mumapezeka michere ing'onoing'ono imene yoti sima iron, zinc imene yoti mbewu zathu zambiri zimene tikulima za masambazi simapezeka. Ndi tikuwalimbikitsa kulima mbewu ngati za nyemba zimene zicholinga choti azitha kupezako ma vitamin ya michere imene ing'onoing'ono imene imasowa nzipatso mbewu zinazi. Monga ngati pa nyembapa mumapezeka zinc, iron komanso tisangodalira chipatso cha nyembacho timawalimbikitsanso kuti azitha khwanya amene kuli carotene amenenso amathandizira ku vitamin A yomwe. Alimi kuno aonetsa ndithu kuti pali chidwi kwambiri chosamala mbewu zimene zincholinga choti azipitirize foti atha kuzindikira mmene zaberekera nyembazi zabereka mkanthawi kochepa ndi zimene mwina amazowera mbuyo zimene nyemba zimene zimalimidwa mbuyomo ndizi zioneka kusiyana kwake. Izi zikukhala zocha mofulumira kusiyana ndi zinazi. Ndi apa tikungowalimbikitsa zonena kuti asamale mbewuyi ndi cholinga chonena kuti achulukitse madera olima kusiyana ndi mmene tinambiramo. Apa ndipo yambira pamene atithandiza apa. Ndi tikuwalimbikitsa kuti mwina asamale mbewuyi cholinga chonena kuti pamawa pake pano asadzasowe mbewu komanso adzathe kulima malo akulu kwambiri. Pamenepa tikuwalimbikitsa monga ngati ma agrodealers enawa kuti mwina mbewu ya chimanga cha orange itamatha kumapezekaso kuno mudziko chifukwa choti ma agrodealers ambiri amene ya orange imapezekera madera atali mtawuni momwe. Pali MH43 imene ni mbewu imodzi ya orange imene yoti ikhoza kudzathandizira ana athu kuno kumudzi kuti akalima limiwa apeze chakudya chimene cha vitamin A chimanga chimene chocho.
ndeti kuwalimbikitsa ma agrodealers ambiri kuti mwina pa nthawi imene akubweretsa mbewu yawo azithaso likumbukira mbewu ngati zimene za oranges kunkhani yachimanga komanso nyembasi. Oti pa programu ya boma imene amapangayi tinapempha ndithu ma agrodealers kuti ngati pakhalenso mwayi ya mbewu zotsika mtengo atetsetsa kuti atibweretserekonso mbewu ya orange imeneyi kuti mwina anthu achulukidwe olima kunoko kumunda ya mbewu imeneyi ya orange. Pamene mayiko oyandikana nawo monga Zambia akukhazikitsa ngongole zolimbikitsa alimi ang'onoang'ono kuyambapo kukonza zokolola zawo kuti zikhale katundu wapamwamba, ndikofunikira kwambiri kuti dziko la Malawi nalo liyambepo. Ndizosachita kufunsa kuti kudzera mu ulimi dziko la Malawi litha kuthetsa umphawi, kupereka mwayi wa ntchito kwa anthu ambiri, komanso kudzika pa mndandanda wa mayiko odalirika pakapezekedwe ka chakudya pa dziko lonse lapansi.